Dengan ini kita boleh tahu bahawasanya orang yang duk membid'ah dengan kata tak ado hadis, tak ado hadis, tak ado hadis, kita boleh tahu kata dia tu tak luah di dalam ilmu hadis. Bila dia tak tahu, dia kata tak ado. Betul ko kedah? Itulah kata tak betul. Kita tak leh taruh kepercayaan, kita tak siqah. Satu daripada perkara hak dia kata tak ado, kita jumpa hak ni. Tak ado di dalam hadis Nabi baca wa bihamdih. Bila kita tengok ada di dalam hadis. Macam mana dia mudah nak kata tak ada hadis sedangkan dia tak belajar, tak ingat, tak hafal gapo pun. Dia kata dengan semata-mata duk berasa-berasa saja. Dia duk berasa muka dia tak mengaji. Orang kata malah ada tok guru dia kata tak ada hadis, dia pun tak ada kata. Gitu je. Sebab tu ambo pesan, kita kena berpegang dengan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insya Allah kita tak sesat. Ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, dia cermat, dia halus di dalam perbincangan dia. Sebab tu hak Ahli Sunnah tu dia betul. Dia bila benda tak ada, dia tak kata tak ada lagi, moga dia tak tahu. Dia tengok masuk di dalam hadis lain, masuk di dalam dalil lain dulu. Dia tak kata bid'ah. Itu kaedah kita Ahli Sunnah wal Jamaah.